Odokké guys, ngolukké Jii Joaï ponjiyon kokkho, dak odokké so gípíng gíkum sugékola, Jii Joaï gíkum sugé abo bati tíra sugékola, odokké bulu gípam gísupai, sopam sosupai, ado ludu ludu bapin dokap gípai sé nolu kapang idung, sé background sé Jii Joaï ponjiyon kokkho. Odokké ngolu ajjoko sé field sém léngkan popé. Ngolukké main stage kato, odokké gíla, actually, ngolu doko tíngkode, odokké gíla lé ngolukké apin ingkode, to sémpé, to appíngé. Migom bola, deka bola, tini bola. To appíngé. Majuli বিধায়ক ভুবন গম! জিন্দাবাদ! মাজুলি বিধায়ক ভুবন গম! জিন্দাবাদ! ভুবন গম! জিন্দাবাদ! Guys, nolu kapang ito, ngolukké Majuli bidhayok Bhuban Gam sir bí porikshonam niyom ko moto, so ngolukké porda gídí sé bí sopé Majuli Borkolia tolu sopé. Aro nolu kanduto video hek dopa aro lagi. Ngolukké bili sega sopé apin nama ko dumulo. Ngolukké apin doko okum tu okum lopa. Gídí sé bí hai nai. Sé main longé siro, mane, যোৱা কালি mane ngolukké minimum boriksuto, odokké siro main longé reception tiception sob hoi goise, siro longé to, odokké ngolu sonai mo contact ko léngkanto, odokké ngolukké SP sir ahisile, SP sir bí gídak na video ngom to nolu kalai pa. To, siro minimum ko gílai ko umdung, তথাপি noluk দেখাবলৈ চেষ্টা কৰিম কি আৰু কিমান পাৰোঁ, ঠিক আছে। So guys, séko abo ngolukké, so, silok video dé, sokké ngo noluk olop morning mai dupong. So, nolu aidé mílo sém video dé share lang, like lang, comment lang, aru subscribe bilang. To, আজিৰ কাৰণে video bye bye.